Assalamu alaikum, añár nam óilde Humayun Kobir, aijja Rohingya sóri torgo video loi aiccí. Tuñí zodi Malaysiat mazé, Thailandot mazé, Indiat mazé refugee ói asó de táile tuñí fonná foribálla uggwá moka tuwá de táile ibá uggwá tuáñlla dhoóñr moka. Tuñí zodi uggwá iskule foó de táile ehón tuáñlla ekkán illa moka aiccé de, UNHCR adde Australiar governmentor maddiyome ítara uggwá illa program loi aiccé, zibár nam naki RSSP, Refugee Student Settlement Pathway. Program ibár mazé tuñí héçe zaiyóre fonná foró de táile tuáñre bana tuition fees, yáni fonná foribálla thiañ dibo de, yátoba modot goríbo de no. Tuáñre abadi goríbolla ítara modot ókkol gorí dibo. Ibár mazé tuáñtte jinis inor bútore tákiyóre eligible ówa foribó, tó baade tuñí fonná foitté Australiar mazé zai faribá de. Foila cúrur mazé tuáñtte refugee ówa foribó. Dusára nomboror mazé tuáñtte India, Thailand, yátoba Malaysiar mazé táko de éilla uggwá refugee ówa foribó, yátoba dec inor UNHCR or bútore register ówa foribó. Tisára nomboror mazé tuáñtte 18 bosórottí 30 bosóror bútore boc ówa foribó. Tóile tuñí de asé 12 kelas foijjonto tuáñr taalimoré hótom goijjó, yátoba tuñí ehón foijjonto fonná forar mazé asó. Héçe bútore tuñí gólot de táile tuñí yó apply gorí faribá. Híyar fore tuáñtte Englishor mazé fonná ín fori fara foribó, e kabiliyot yían tuáñtte táa foribó. Híyar baade Duolingo hoó de Englishor zibá test asé, híba yó tuáñtte onlineor maddiyome loi fara foribó. Ar Duolingo test ibá tuáñtte fas ówa foribó. Ze cómor mazé Australiar hókumote tuáñre gosí loibó hé decor mazé fonná foitté zaibálla, híya tuáñtte dec yíanor mazé zaiyóre fonná foribálla toiyari táa foribó, ar zaibálla tuáñtte zai fara foribó. Ere bútore hoiyé de córo córot inor bútore zodi tuñí beggúnor bútore góli baade Australiar hókumote tuáñre gosí loiyé, fonná foribálla tuáñre dhahaiyé, é tunor mazé tuñí inkar gorí no faribá, tuáñtte zaibálla erada yían táa foribó. Tuáñre Australiar hókumote gosí loi félaiye fonná foribálla, tóile ehón tuáñtte diyán torika asé fonná foribálla ere zai baade. Foila cúrur mazé tuñí tuáñr high school céc gorí féllo, yáni 12 kelas céc gorí féllo, noóile tuáñtte ehón degree goríbolla moka asé. Yátoba duisára nomboror mazé tuñí degree fúrai féllo, tuáñr degree fúrai giyé goi, noóile masters foribálla yátoba mastersor uore foribálla yó tuáñre moka ókkol dibo. Tóile tuáñre emmoto Australiar hókumote zodi iskule foó hísabe gosí loiyé, noóile tuñí hítarar decór hókumotottí ki ki modot ókkol faiba, noóile foila cúrur mazé 6 mac foijjonto tuáñre ítara hána lona háibolla, tákibolla Australiar thiañ 2200 thiañ mace mace 6 mac foijjonto modot gorí dibo. E thiañ hín loiyóre tuáñtte gór luwa forer, hána lona háa forer, ín beggín gorí faribá, tóile tuñí de asé tuáñr elómor mazé, taalimor mazé tuwajju diyóre fori fara fán. 6 mac fore ki óibo hoó de yíanor babote tuáñtte zodi malumat lager noóile meherbani gorí añára ere link dim de, yíanot zai baade one zai tuwai sai faribá. Tuáñtte zodi dorhás goríbolla erada asé de noóile 2 tarík 3 mac 2021 sór bútore Australiar time 5 bozor bútore tuáñtte tuáñr erada yían ítarar hañsé foóñsai diya foribó. 2 nomboror mazé Duolingo zibá Englishor test asé, híba zodi tuáñtte nize baze gorí no faror, thiañ nái yían uddá óite gile, tuáñtte de asé ítarar hañsé dorhás gorí voucher yían loi baade tarár torfótti 9 taríkor bútore híba tuáñtte test híba gorí diya foribó. Furafuri program ibár zibá niki deadline asé, yáni ibár akéri dorhás goríbar ziyán cómo asé, yían óilde 16 tarík 3 mac 2021 só. Meherbani gorí tuñí cómo akéri ófan entezar gorí no táikko, híyar age bout din age faro de gile one dorhás gorí feliyo. Foila cúrur stepor mazé ítarar websiteor mazé zaiba, Skill Pathway Student pageot zaiba, Refugee Student Settlement Pathway zonor fore Start Your Applicationot sibi. 2 nomboror stepor mazé tuáñr namoré cúndor gorí bóriba, fura nam, yar fore tuáñr óiye de din tarík, hon decór mazé táko, UNHCR or ID ar email contact ín beggín diba. 3 nomboror mazé tuáñr UNHCR or ID re fúañti rakíba, tuáñr iskulor certificate, héndilla hínor translation, tuáñtte zodi passport asé de óile, yar fore resume ekkán Englishor mazé, ar tuñí de asé héndilla fonná fori baade hásil goijjó de document ókkol rakí faribá. Yar fore motivation statement ekkán diya foribó, tuáñre kiyólla ítarattí mouka yían diya forer de yían. Idún foindor bútore tuáñre kiyólla basiyaré ítarattí mouka yían diba, diyonor fore héçe iskul foraitó lizar de yían. 4 nomboror mazé tuáñtte uggwá English Duolingo test diya foribó. Ossé zodi test íba dibolla tuáñtte thiañ nái de óite gile tuñí hítarar hañsé deadline no furaibar age dorhás gorí faribá. 5 nomboror mazé ossé zodi tuñí foila stage zin asé ín beggín zodi fas ói aiccó de óile tuáñre ekkán ítara invite gorí aibó, ziyánor zoriya tuñí furafuri application ziyán dorhás asé yían bóri faribá. Híyar fore tuáñre de asé ítara lekíbolla mouka dibó. Híyar fore tuáñr ziín niki habos fonna asé, iín de asé bicí zoruri goríyaré bóra foribó. 6 nomboror mazé tuáñre zodi select gorí féille dóile, basí féille dóile, tuáñtte hítaralló hotá hoibólla toiyar táa foribó. Ar tuáñr taalimor goól ki, yar fore tuáñr koumolla tuñí ki goijjó, yátoba taalim hín hásil gorónor fore koumolla ki gorí faribá, yar fore tuñí course ki goríba de, yar fore tuáñr zindigir sárme planning ókkol ki, ín beggín tuáñttú ítarar hañsé buzáibolla toiyar táa foribó. Hán nomboror mazé ossé tuáñre zodi basí félaiye de óile tuáñttú héçe zaibolla toiyar táa foribó. Yar fore de asé ítara tuáñre rasta dahái dibó, hon universityr mazé tuáñre dibó de yían ítara tuáñre zanai dibó. Yar fore visar ham ókkol cúru óibo. Yar baade akérir mazé tuñí héçe zaibolla beggín toiyari yátoba modot ókkol beggín tuáñr hañsé dibolla ítara cúru gorí dibó. Mor adoror Rohingya bái boinain, elóm hoóde yían loiyaré zindigi bodolibar ekkán be mouka asé de, ar honó mouka nái añárattú ehón. Añárar zindigi endilla hálotor mazé aigiyói de, duniyar honó decé añáráre elóm foribólla don mouka noder. Hé cómor mazé ossé zodi Australiyar dikká ekkán decé añáráre mouka der de óile yían ekkán bicí bodda hotá. Ei mouka yíanoré meherbani gorí añára noháraiyum. Hás gorí fottí bosór dhoilla bodhoilla decór dhoilla bodhoilla koumor fuain ókkol zaiyaré fonná foré. E bosór añára siní de éçe bútore duwá Rohingyar fuain foila cúrur mazé zaiyaré fonná foribólla Australiyar mazé foóñiccé goi, ziínoré niki añára siní. Tóile hítara yó tuáñrar dikká, añárar dikká Rohingyar fuain. Ossé zodi ítara gorí farer de óile tuáñra kiyá gorí nofaitá? Honódino tuáñre tuñí illa notháriba de tuñí gorí nofaribá. Gorí nofaribá hoódde illa honó ham nái. One zodi kucíc goródde óile, mehénnot goródde óile hámaka gorí faribá. Ossé zodi tuáñttú, tuáñre tuñí sual goródde óile tuáñr kabiliyotor uore, tóile yó tuñí dorhás goró. Tóile yó tuñí kucíc goró. Ek mottó nofarór eri, 10 mottó nofarór eri. Añárar buraburi hoitó fán, 100 mottó baade óile tó ek mottó hámaka fáñs ói aiccúm. Hámaka tuñí juddó jehádor mazé táko elóm foribólla. Elómor zoriya loi bái añára añárar koumoré bodoli aní faijjúm de. Yíanolla hámaka hámaka dorhás goró, ossé tuáñttú zodi erada asé de óile, kucíc asé de óile, koumoré bodolibólla, fonná foribólla. Assalamu alaikum, Suhid, Ruhang Insight.